Ib tsoom phooj ywg sawv daws ne yom, hnub no kuv nrog cov tij laug lawv tuaj koom lawv rooj plig puag pem lawv lub zos Roob Kub Twm ne yom. Mas ib txwm hnov li cas tias zos Roob Kub Twm, Roob Kub Twm xwb no. Nws zaum no tuaj txog tiag tiag na. Tau lawv hais ntawd los tej caj hmab caj ntoo no los cas ci nkhaus raws kub twm tag li. Nej saib lub laj roob no na, puag pem no mus rau puag tid puag tid puag tid, nws ua kiag ob tug, lub laj roob nram no thiab lub laj roob tim no na, nws nkhaus cob los ua tus kub twm na. Ho nram no ces tej zaum yuav yog lub taub hau rau nrad na, rau kuv xav xwb. Ho lub roob lawv hais tias yog kub twm tiag tiag nyob rau nram no lawm na. Tej zos Roob Kub Twm no mas nej saib, lawv lub zos Roob Kub Twm no, peb tuaj deb kawg nkaus, tuaj 3 xuab moos kev mas ncho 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 mob tav mob pob tw tag, ob thooj pob tw, di pob tw thiab ntawm thooj npoo pob tw ces liab ploog xwb na. Saib lawv lub zos Roob Kub Twm no mas yeej tseem muaj tej pob zeb, tej pob zeb es zoo no, siab kawg no puag hauv cuag nkaus pob tsuas xwb ib teg saum no mas. Peb tseem mus saib lawv lub, peb tseem mus saib lawv lub roob pob tsuas siab thiab. Saib tej pob zeb no na, tej yim mas lawv ua tsev kiag rau saum cov pob zeb li xwb na. Ok yom, ces kuv ntsuas thaim qhia li no rau nej saib xwb, thaum twg ib chim peb mus tos rau saud kuv mam li thaim tos rau nej saib na. Zaum no peb tuaj txog ntua puag saum lawv lub roob lawm yaj na, siab kawg nkaus li na. Nws yog pob tsuas, nyob saum no ntsia rau hauv mas tob kawg nkaus li nej cov ib tsoom saib sawv daws na yom. Tiam sis yog tuaj sab hauv tuaj yuav tsis pom lub pob tsuas no zoo pes tsawg, yuav tsis paub hais tias yog pob tsuas no na, vim hais tias cov ntoo nej pom ntawm no nti tag lub nab pham lawm no xav, nti tag. Tuaj nyob saum no mas luam yaj lug, tam lawv tias roob luam yaj yog. Siab tob kawg nkaus li na, tsoom saib sawv daws. Tsaib no mas tias tsis tau muaj neeg xom cai, tsis tau muaj neeg paub coob ces lawv tsis tau pawm ua leej thooj thiauj. Tiam sis los rau xyoo no ces lawv paub na, cov neeg zej zog, cov neeg zej zog nyob deb lawv paub ces lawv tuaj saib coob coob ces lawv pawm ua chaw thooj thiauj lawm na. Leej twg tuaj xom cai los kuj tuaj saib tau na, siab kawg nkaus, tuaj nyob tau kho siab khuav. Kab noog los quaj zom zaws puag qab tsuas ntab xwb na. Kho siab zis xwb na, puag tim tid mas tsaus nti cuag li nyob saum qaum ntuj lawm xwb os. Siab kawg nkaus li, qhov no ces yeej yog saum ib nta ntuj ntag na, qhov no na. Ib nta ntuj lawm ntag. Tom kawg nkaus puag hauv lub tsua no, yog lub tsua pib lab, nws nyob rau ze rau ntawm lub zos Roob Kub Twm na. Muaj ib pab tseem tuaj noj khaub, kis khaub paj ntag yog, kis khaub paj. Zoo tej duab kawg nkaus li na. Xom cai tuaj saib tau na, yog tias leej twg xav ncig ua si tej qhov chaw siab zoo nkauj zoo li ntawm no, kuj xam maj tuaj tau rau ntawm lawv lub zos Roob Kub Twm ces yeej paub lawm xwb na. Tseem ua pob tsuas, tseem ua cov zeb tsua, zeb tsua no mas zoo nkauj kawg nkaus li. Dab pes puag tau ub na. Qhov amazing tshaj plaws ces yog qhov nyob siab tshaj plaws. Saum no saib rau hauv av zoo yam li saum ntuj saib rau hauv ntiaj teb lawm xwb na. Cov pob zeb no them dua lawm, yog tias leej twg tsis paub kev no los Messenger rau kuv, kuv mam li qhia tuaj yog, qhia tuaj tab sis kuv tsis kam coj tuaj, deb zog. Zaum kiag qhov ntawm no, ok, kuv mam tau kuv thaij duab tso na. Nyob zoo na yom, no kuv thaij duab tag na, thaij duab tag kuv rov qab los zaum tom ntawm qhov kuv nkag hauv qab zeb hauv qab tsua no nej saib. Tob kawg nkaus no puag hauv na, yog leej twg poob ntawm hauv ces yeej lav loo tias tsis lov ntau tus txha, yeej kawg lov ib tug li os. Hnub no tus nplog ntawm wb ob leeg tuaj. Kho siab kawg nkaus tuaj nyob no xiam daiv kawg twb qhov tsis muaj hluas nkauj yom. Yog muaj hluas nkauj mas twb tsis kho siab li no. Tuaj hlob npaum cas los yeej muaj hluas nkauj puag hauv xub ntiag ces tsis tshua kho siab yom. Saib na, siab tob kawg nkaus li na, yog tias thiab kuv nrog rau hauv na. Cuag nkaus li cov pob tsuas, tob cuag nkaus li cov pob tsuas thaum ub lawv dhia dhia tuag. Tob kawg nkaus li, tso kuv nrog thiaj li qhaub, nej thiaj xav saib. Tuaj txog ces nws kuj tsis muaj chaw dav pes tsawg tiam sis yog tias leej twg kho siab xav tuaj lwm yam sim no los kuv pom zoo hais tias qhov no yog qhov xab thas thij uas zoo tshaj plaws, muab xoom tshaj plaws rau cov neeg xauj na. Thov caw tuaj tau yog tias xav tuaj no na. Kuv coj peb mus saib rau sab hauv qab. Qab hauv no mas ua luaj qab zeb kawg na. Qab zeb qab tsuas ces yog li no na. Thaij duab tso. Ok. Ua qab zeb no puag pem lawm, yog tias muaj leej twg xom cai yuav tua nas, neb nam rau kuv, kuv mam coj tuaj. Tej zaum kuj yuav muaj nas thiab kab nas du lug tuaj tso w rau tej no ces zaum kiag ntawm koog khaub ntawd tua xwb ntag na. Li no xwb ne yom. Yog muaj lwm qhov chaw zoo siab rau qhov twg los kuv mam li coj peb mus saib na yom. Ces hnub no kuv Ywj Pheej thov ncaim ib tsoom phooj ywg mus sawv daws mam li noj qab nyob zoo nawb. Sib ntsib dua lwm daim clip na, ok.